APHLC Arachari Asong to non-headjong Karbi Anglong Autonomous Council kelik ahut long in koira trok a constituency alongta remde lo puvoi phitsitami APHLC kachesong ke aphi cheruire lapen Karbi khei aphan lapen longri apharman kai keta chesong vekji pusi lumba jong APHLC a candidate Rajen Timung a hinpen pherangkia maya long ningje pon Karbi Anglong Autonomous Council kelik ahut a constituency tin alongta APHLC Arachari pen chepate dunlo bonta ang thekek lang ahut abangki long in koira trok a constituency alongta APHLC Arachari asong atum remdun edlo Tasi Karbi khei apharman aphan kemat havek ji pulote pader de pin pen BJP along inglong aso khei anta APHLC along wangra inglong aso apharman claim ra penang pusi Rajen Timung pen pherangkia thengnu jaipon Prachinte MP election aphrang nang tunjong si matha damte mera mun chidam tha ko ansi nilitum la APHLC aphan nang ke ailo ko ansi kilid lo lead uwede kani non ki hai BJP atu CEM ang hoi chepathik therek lake kengsanga so mate kichia so si CEM ang hoi kaningje angring do anparta land and revenue asai kamalong anta lapuson kengsanga so nang ki chiji aphansi bor ibom lasi nilitum APHLC ahin pen lahai mantu neta kroidun thekhe lapen nilitum bangso puthak sodak pen chesongji puta pherangkia mai along jaipon riho nang jo asong lo li riho tai tunjong si asa banjok lo opte alandu an hoda asong thakti ile tumar je lake riho si non nang jo borko lasi lake nilitum che kroidun thekhe nilitum lumbajong asa ladakla 18 lumbajong kan ke lake atimada lumbajong lo si Karbi Anglong akipitel do lo si lake nilitum ke lake che tongol delo lake revenue department satame di lae anda me lake nilitum da lumbajong a constituency whole bengal lake che tongol thekhe lo lake strongly nilitum oppose di lake Kidamdang signify krege thomarni abarim CEM tuliram rong hangaphan pherangke tum karjo hut komada phansi CEM pekjima lapen mentusi seme kore ke dengji pu karjo hut lahaya bangke high command si chini pusi CEM barim tuliram rong hangpen ningjepon bangso puthak halapu APHLC asongja pu Rajen Timung pen kaningje pon abangke kaprega khaya phat CEM ang hoi ki PG pu abangke chedondon thekhe pusi pherangke mayalong ningjepon itu moi najano high command jitu amar dollar jitu siddhanto hobo hetu bole itu ebar to ami alochona korisu bidhayok hokolor logot alochona korisu aru mur police bilakor logot alochona korisu je ebar jitu governor anibo lage kintu on behalf of governor hoday DC anak pothai CM kuma phangsi pekpo bole hedi high command se chini lo kumara phangsi CM pekpo bola ta high command se company lo mentu lo nang to mane otiking loji bola hedi ta high command se chini lo anton high command phan chi hotai ek lote ofisi ke dolang lada Karbi Anglong ko tum chipu mo vedat bole kali bagala News report Karbi Anglong live